whaftai. Ia se ia langa wha a leo tele mai sa wā mene ni vānga le fiafi. Mene. Ia ile manatu ai le whenga i mas whakatalanga. Ia mas e upu fo i whakalofa i mo whawhiloa i ile mawhitanga le mea fiafi. Ia ile manatu e au i mea umona tātou vi ia. Whawhitaia le lofa ma le ana le leiro le tai. Awa ia ile manatu le nā mālama o mo mali atu. Ia sa whengai e fo i tiute mo whai wai fi au ngā luenga. Ia pita iane, ia umotu atu le lai no fuanga le mea fiafi. Leo tātou whiloa i lalo no man pa ia. Fo i ala le inga man whawhitai le tua le mea fiafi. O ai e sura tino, mo lunga le autosi ma le awanga le lei. O le tua e ala le soifua ma le ono. Ia fo i ala le inga man whawhitai le tātou tapa au siri langi. Ai o te tula i lawa tele man whaaloa le tau vai. Ia whai le whatau wa ale le fiafi. Ma whonga o le whai la unga le tala le lei. Ai mai sei fwoi o le nei au whai pō kalame. Ia e mātou te o lofa. Ma whata lofa tuai i le mamalu whamata e fia. Ia o se tātou o tunu o e o le whai o na pa au mai le nei vāma le fiafi. Ia o le whiwhiri o le alanga e whape atu. Ma le nganga whiwhiri nei e fiafi su maia. Mapu maia le mauto le tua. Au tātou nofo whaatali se tūlao mo tūlai le nau auna. Au le au te nei e fiafi. Tātou te o mai e tātou te whāna molo. Ia po le a se whina ngalo le tua mo oema. Mai tātou. Ia ina e mwhai peo me whangaina lo soifua whale nganga mo tātou wale. Ia o tātou iei me teimi whita. Ia le nei soifuanga o e soifua mo tātou wala ai. Whiwhiri e whalofa o whātale whātu. I le nganga whiwhiri e nei fiafi. Iei manatu o pa ia. Ma mamanu whale atulu. Ia o le ale o lawi e se whakatalanga. I le nei te o sasi se tātou. Ia o na vele ia malapa o la o tui o ona. Ia o tātou sao nioni. Tātou te whāna o longo le whina ngalo le tua le nei fiafi. Tauna iei whauna mianga le tua. I lau whaafonga mo le tātou whaalongo. Ia i le nei vaenga o le fiafi. Ai o te wala watu ma lo hanga whaalongo. Whanono mailo wao. Au le pete iei tātou e ala se tala. Le tuailo mātou ta mālo fio me ni langa. O le vihinga e le whai tia lea e fo i atu lava le i atu oe. A wā le nā malamalama o mō mali atu. Sa whea ngai nisi o sio mātou o tunu. Mai mātou o mai tiu te i si au mo ngā luenga. E ta iadre le leo mātou to e mātou le le e fias. Ia o le vihinga e mo lunga le i lau fio. O no lo au tausi ma lau puipuinga lo lātou soifua o mātou o. Ia wei man manuia fufuanga o le nei mai afe sa mātou iai. Ai mātou te wala au e ala i o ngāna pa ia whamona mole. O mātou fisoso ani siri lea. Ina ia mawhai o na mawhataina i mātou whātou muina tono le nei mahu. Ina ia mawhai o na manuia ma mamana mea o mātou te whaina. Ai fisoso ani fo. E whamala malama i o lātou whina ngalo o mātou whamea moe. Winga moni o mawhionga. Mātou wole la i nei e fiafi whamea moe. Ia lau whaalunga mana, i lau o auna o le awala mai eno whina ngalo, ia e mese fōni whaafonga o le uru o le nei vāenga o le fiaf, whamangalo se mātou whaale i tono, mani o mātou se, o no losu whapeli e su o mātou wole, whaftai e tuai nei. Amen.
O le ale wheau le tua mo i tātou. Tuna ia e loa o le wheau ua na o Iesu e whaola i nai. E leo se lotu, e leo se tāpua inga, e leo se tangata. Ai ua na o Iesu lama. E mawhai o na whaola i nai tātou. E le whalingo nam tā koe suma whāno na whaiupoe ono wha mai nā i lofo i le tasi a ngeru wa le mele tau loto inga le langi. Ua ia te ia le tala le nei e whaavau e wholafola atu e no nofo i le langi. Ia tunu oma mai tu a inga ma ngana ese manuku. O le toe whiau lea le tua po le whiau muli e le tua mō tātou. O lea e whamatala i le fionga le tua le fiafi nei whamai o le tala le lei e whaavau. O le tala le lei a Iesu. Na o Iesu e whaola i nai. O Iesu lea na maliu mai le langi. Ma fio mai le langi. Ina ia maliu. Lawa toi a fio le langi. A o lea la tātou te whaatari atu. I le tae au e toi a fio mai ai. Ina ia areina i tātou i le ola e whaavau. Ma te ron tā koe nusu whawha i koe suma whae tala. Ina tufo i le nei tala le leo e mālo i le atu lau uma. E whai ma mori mau inu uma. O na o mai ai leo nā taana. Te lore, o le tonu pa yaso nei mare, nei sa ringa. O le mori mau mo tātou. E le ngata mo le mori mau le ka le sia. A o le mori mau i lo su mai mai whaafonga le upua le tua. Ta watu ya toe walata le fio mai Yesu. Mai te nawa e te loa. E le i mafua na e sau le fiafini nei. Ina o te tala no loto. Tai mai o e le tua e te sau e te whaalongo i le na upu. Te loe tofu tātou ma mea tātou te nau iai. Ai a ona whaamaina i le atua le awa noa. Ua mai e le atua ia te i tātou mai whaatanga le atua. E ngā lua ia te i tātou. Le alawa e su mai le fiafi nei mai. O le mana onga le nā le atua ia mō le mau. Te rai niso tātou lewa na sa ini le atua ia te i tātou. Au tātai mea le atua. Tātai mea le atua mai e loa. E le o toi o mea tai mea pāneta le ati soi fuama mō tātou o lai. Roma mō mwawha i koe suma le ono wā o te le mai le tala leia i Yesu ke wisu. Amenia. O le tala leina le ta watu le wa atua nei mai yaso. Po muli nei mai yaso. A lo ta ma fai e fa ma ma ta watu. E ala i fa o tanga o oma na sania Yesu. Ina ia ma fai ona ta wola e mauti no e so fuanga nei. E ia i fa mo o ta le ola fa ma. O le tu la ta ta ku e fiafi nei u fa tu ina. O le fisini e wha pe ua wha le au ngaina ea le tu la fono le tua. E le maliwa Yesu. Pe ua wha le au ngaina ea le tu la fono le tua. E le maliwa Yesu. Te lole o le si mata aku le fi ngauma. Fi ngaua i lotu ma keusiano. Ua le tu e au ngā tu la fono. E au ngā tu la fono. Wa le tu e au ngā tu la fono. Ua solo ia i tulafono. O le tulafono o whenga inga tuai o whenga inga whore o tātou iei. E sawa? Amenea, te lore, o tele na o mena wai whaalo me te lea la tātou su e le whiafi nei ma e wau ai. O le ale upo le tua mo i tātou. Awa e te whaalo mo e le upo te nata, ai te visiri o asa mea whai mai ei le tua. Lea la tali tusi pa e le whiafi nei ale mea mo te mna e te sida fia. O le whenga inga tuai, o le a lea o le whenga inga fau. E le mawhaina iai whenga inga fau, peana le iai whenga inga tuai. E le aise la au te ratu e tūpea, na alpo mati, e le ino na, ia pōro na ngana au mo na lau e le ino na, o le mea tupu, e alu anu mamai. Ai, o so se la au e mawhalama, so se la au e tatau na, ola le lei. E te taua na iai no na e whapena le upo le tua. O manata ngata e awa ese a o le fionga pa ia le tua, o le whenga inga tuai. Amen ea.
Amele mana oi le tu e tatou ma fia fo mai o tala le lei e whaavau. E fola atu ia tunu oma tu ainga mana sese manu. E o ana ia tatou sa mo whaafetai. Wa mai ele atua le malama o mai ele atua le avanoa. E mawhai e ma tatou whaalongo i le upu le atua. Tuna sila le Romans kufa i kumua. Le usoe na o laule nei loto mala tutalo i le atua mo Israelu. Ia whaaraina. O le tautala ia Israel tino. Famai whamtala ngana apostolo Paulo o te tatalo mo Israel. Ina ia whaaraina. Ai se amo tatalo ia apostolo ina ia whaaraina Israel. Famai le apostolo o wa o te mori mau ia te ila tau wala tau ma ene ngā ia le tua. Amen. Pena te si le fele le wima le kuma ene ngā ole. Ole tangata olona ola atoa. Olona malosi atoa. O mea umana te maua. E tautua ai. Amenea. Tautua ai ma watu mo le atua. Ai whamai le atua. Whamai le apostolo Paulo. Lau te talo. Ia whaoreina Israel ona. O te mori maua. Matua ma ele ngai le atua. Ai le tusa ma kwato. E te fisili la le viafi ne. O le mea whaina le tupu. Ia Samoa. Ai se atunu e pito sili ona mapulotu. Ai se atunu e pito sili ona tautolotu. Ai tanga te pito sili ona whaamua le atua. E ave uma mea mo le atua. E tausi whaifi ala. Ai whaifi ala. Wa ai fwere aina. Ave uma mea tautua ile kalesia ma le lotu. O le mafu anga. E fia ona. Ia whamai la apostolo Paulo ma ele ngā i le atua ai le tusa mwatu. A le fiafini nei leo whaatanga i le atua i te su mai whaafonga i upo le atua. Se i a oa mai la le atua ia te i tātou ma whai lo mai. O mea ia e tau ma whai le ti Apolo. E ave ese ai le tāua o le kumonia le atua. No veo ti ia tātou le aso ni so se mea le lei ai whātua i le atua ma amata i le atua mo le manuia o an whanau o le mea fo inai attack satani. Amen ea. O lono winga, na i loa le lei e satani, le tāua i le atua o le tūrafono. O le mafu anga fo inana, tua toa i ale malosi o satani, e matua attack le tūrafono o le atua. Amen. Ia o ila lebe besi i tūrafono o le atua. O tangata lotu. Amen ea. O tangata lotu. Ia, al tāua nare e kālesia a le atua. Wa mai ate i tātou le tusi pa ia pe ono whai atu i bota i tasi. E se le tāua i tusi le a le atua. Mea oma ia le ma fuan tātou whina, e ma fuan o whina, ona le lei loa tusi pa ia. Ai a ona tātou mana malama tusi pa ia, ona tātou i loa le lei leo whina ngano le tua ia sisila. Mata e lima lona whai upe suma fitu. Awa ne o tō manatu au sawe talaina tu la fono kula profeta au tele i sawe talaina. Ai e whātau mina. Oie ona whe talaina ia oie su. Whamai asu o tele i sawe i le lalo langi ni ne. Tele i sawe talaina tu la fono kula profeta. Au tele i sawe talaina a ia whātau mina. Ole ingo al whātau mina le ole whaia. E a whai koe e suma vanu. A wai mono tu whai ati ate o toi mawai atu le langi, ma le lalo langi. A e le mawai atu lava se iota po spasi mata i tusi o tu la fono. Se ia tau no mea uma. O le tu la fono la le atua. Whai mai e mawai le langi ma le lalo langi. O le na i wha alongo i le a whai whi awa le vai aso ne. E iai le aso e wha uma i le atua pa neta ne. Aisea, ole ui paneta i whai una o taini whai upo o taini muni o soi fuanga. E iai le aso e wha uma i le atua, ma susunu i le atua. E a sila sina lai le koe le upo e suwa mesu, e ma vaina la langi, ma le langi ne. Ai le ma vai as iota po se fasi mata i tusi. O le tūlafo.
Se ita mo me uma. Amen ya. Lona winga e taua ile tua la tula fono. E te faitau tu so e bero ka ko suto fa ko vali. O Yesu Keristo o nafi o le so e o al fa va ele liu. O le winga le fa talanga na tu spaia. O Yesu afeta la Yesu ma fa Yesu se me ele liu wa Yesu. Ele fe su ya Yesu. E tasi a fina ngalo o Yesu. Se yo ona fata huina le mea lea fina ngalo Yesu e fai. Ole al fasili tuna ite sile lata wa tu la fono ilo tato fatana. Ole lata wa tu la fono ma fuaina na atake satani le tu la fono te tato. Mo tuna ite lo tu la fono e se furu le tua. Le talai le tu spaia pe fetalai tu spaia. Fa mai Yesu e ma vai. Ole o taua la tulafono o le fa vai o malo le tua. Amen ya. O le tulafono e fai ai fa masinonga le tua. Awa ale ai se tulafono e le ai se fa masinonga. O te mai e te mai tawina mai. Ale ai se tulafono e le ai se fa masinonga le tua. Ana le ai la tulafono. Se manu ele ai a se o tato en sala. Esa. Ai o le tulafono le ma fuaina tato lua. Mo le ane tofu i pue fa. O le sala o le soli tulafono. Lona winga a fai o le fe mai tangata o le toe o ngari tulafono e se furu le tua. O lona winga o le tulafono le fa vai o le malo le tua. Ana le ai tulafono e le ilo e tato le sala. Ana le ai la tulafono na. Se manue e le ai e ka le se le lotu. Awa tu la fono na le ma fona mai fe awa le tua. Ia tato i lo fina malo le tua. Ina ia tato ia le langi ma le ola fa ma. Awa ana le so ia tangata tu la fono. E le se lotu pe le se ka le sia. Ai ana le ai la se ka le sia. E le se fa fi awa sa. Amen ya. Manuel ele ai foi ni ekalesia. Ai, ole mafu ama. Ole taua, ole tula fono le tua. Ia ta mai fa ilo me te tato. E ia fa vai ole malo le tua. E fa vai no tula fono, ma fa masino nga o ma le tua. E fa vai i lunga na tula fono sfulu. Wana tu foi tu ala no tele na misi lesi asia e tai sata ni il tulafon. Ale e te va ai nella fa solo na e lo ai le ne e ma foi na ita sata ni ai pe ano foi atu mo tala tu le fe au le via fine. So se mea e ta ua le tua e attack sata ni. Amen ya. E tala sata ni la tulafon le fa va ma lo le tua. Ona saule satani manao satani itangata por fana wale tua e soli tu la fono o a soli ta tole tu la fono por fa sa ta una ta tole tua ona ata le satani fia satani awa o le fa ma e ia le tu la fono ya tato e fa sa ta wa ta tole tua amen ya e te tau e no tātou tau sia tu la fono ina ia whaola ina. E te tau e no tau sia tu la fono ina ia whaola ina. O le tali e le ai. Se mi seme? O ai whaola ina i tātou. Amen. Pako e le tāua. Ua o mana whaola ina tātou ia Yesu. Ma e te fiu e tausi le tu la fono le tua e le aisi se laupa seni. E le aisi tangata e ato atoa le tausinga tu la fono. Ai aisi ala, fai la au me le fia, fia sia fai fia au e mafua me tausi tu la fono. E mafua me tausi e tatou tu la fono. E tau le atua ua moni whaotanga tatou. Yesu ua oa lofa ia te oi ona whaotanga ua umana e sa mia moa. Amen ya. Ona
e o si tai le tu la fono ale tua e te le tausia ina ia faola ina ai tato o ale o uman faola ina tato ia Yesu ai te tausia mai o si tai e le tu la fono ale tua ona o loa lofa ia Yesu awa Yesu na mua lofa mai a te tato Ioane sufa fa yupe suma lima fa ito dia lofa mai a te tausi mai o pola ina amen ya ai afetu na e tausi pola ina ona ina ia e ola e afio mai Yesu e le no fai na e tausi ai a ona e tausi ia lofa ia Yesu amen fai mo fia ia na e usta ia Yesu wala ba ena mani o Yesu e faala ina i tātou o pe ngaoi fasi o tanata o le sao e lea ua fai mai e tus pa i amen o le aso mafau ye o le aso mafau e te mafau le maurela o te via fine kale tia lua fai koe losu fo mai ia la apostolo Paulo ua fasa taroina faatasi ma o keriso ua le toeola o keriso ua ola i tutoni e taa o le ala so mafau le via fine pe a fai te fai mai e tia ua faola ina o e ai na e te ola i o langa tua i nai te ngaoi o nai te fasi o tangata amai me e nunga tātou skuen fai wa te tina amen ya o le asi sa o ngare name se faola tanga e me na wa e mo nai te fai mai faola ina o e a nai te soifua i o langa tua i o le tali e pe pelo i faola tanga na e te oi a ona e loa faola ina o e Yesu e te ustai foi i le me fai mai Yesu avele le afo le mafo nga na ita satan e manao satan a e maua Yesu wa e maua foi le ola e faala ai tolu la sana ta ua o le faala tana wa mai e le atua mo tātou o le ala o Yesu tawame o tonuina tātou i le fatua tua lona rua ua o le kumoni ia e whapaieina i la tau lau kumoni o la wafionga o le kumoni lona winga o le lasanga lona lua lea o le soifua i se soifuanga whapaieina o le ala soifuanga whapaieina o le ola usi tai i le fina ngalo le tua ma whaanga le nai e i tai satani i tu la fono a le tua e manao satani talu ana e alanga wa faala ina o ai pule a o ina me fai e leo se ola fa ia ina le mena e ala i fautana le tua amen ya o le pelo na satani le fa te tatou Kolose 2 fai ko suma fa Kolose 2 su fa e na wasolo ia tu silima na sala i tatou tu la fono sa te mai a te tatou wa be se ngai fo ngai vai loto ma fa ma wi ngai fa sa tau amen ya le wa fa tau ma e ma fa fo le ma fa pe oi na fa mai nei ale ye ma te le ma su fitu su vale fa mai e su e ma vai la mi ma la e le vale se u po spa se tu o tu la fo ale fo si ti mai kolose e lo fa mai no so ia tu silima na sala i tatou tu la fono sa te mai amen ya fa mai o lewa ave se ino no winga o tu la fono na lewa va ese e ala sa te o keriso la fa mau sa te o keriso amen ya fa fono ele fe tu spani nta mo na manao e matua sa mala ina ia e alu lo fale wa e matua ten tonu tu spa ia le tu mai o tu spa ia no sitia afe lima se la tu sa o le va o le si tu stala mai le tu sala che ne se tu so fa lima e o ia na ese tu stala ai le ese ala to no tasia langa e tasia le na pa ia le no Sofia tangata na tusia fena tuai o le ana pa ia foi na tasi na Sofia tangata na tusia fena info amen ele fere la tus pa ia ale afia fini ne le mafu ana le la fa fo na tus pa ia
O le mafuanga e fōringa mai e fere tuspaia. Ona o le le lama tuspaia. Ia, tuna te mai tawina mai aia vaenga mo ina o soloia le tusilima na sala e tātou tulafono. Mai tawina le vaenga na. Alela fa solo le tātou whiauna e malama lea. E lua tulafono o le tutono tuspaia. O le tulafono e se fulu le tua. Le fetala i Yesu. Ma te lima fai pesu fitu ma fai pesu manvana. E ne ma vai. Ma le tulafono e ta o tuspaia o tulafono na tusi e mosi. O le mafuanga le na e whaalongo lota ngata whama o le angatu lafono. O le mafuanga o le tulafono e se fulu a le tua. Le ai. E ai tulafono na whaatongo e le tua ia mosi tusi. A o tulafono na lefo e whamatale tuspaia. Whamai o atalawa ia o mea tali. A o le tino e ia ke riso ia. Nono inga, e ai tulafono na o mai e le tua. Ai sa whaiata. Se ia fio mai na mesia. Ma whaatau wina. Ma wha o mai. Ia o tulafono la na mose. Ia. Tani e roino whai koe sumatasi. O Israel uma foi wala tau solia tulafono. Ma o ese. Ua le fia whaalomo ina usi ufufonga. O leo whao ina mai ia te imatou le whetuu. Ma le malaia wa tusia e le tulafono ale au auna ale atua. Te le lopo le halo whaitau e le fiafine. Le la toi fo itua e se toi se le sida. Whamai o ilatou oma wa latou solia tulafono. O le atua le fetalai. A o lea e fetalai le atua i ana tulafono se fulo o tangata o mai so lia tulafono se fulo le atua. Ma o ese wa le fifa alongo e le sifufonga o le atua. O na whamai no lea, a whamai no whaiupu. Whamai o lea o whamai a te imatou le fetuu. Ma le malaia ua tulusia i tulafono mose le au auna le atua. Lono winga, na maafuana o mai e le atua ia mose tulafono e tau tulafono mose. E pui ai tulafono le atua. Amen ya. O mafuanga na a maua tangata o fasioti le stangata. E fasioti voi la le stangata e suetana. A fai e misa ai la vere mata o le stangata ma iwi ona o le misa lea. E te tau voi na fa iwi voi mata o le tangata lea na lea ngai mata. Ona o le tulafono mose, o le mata e mata. O le mifo e le mifo. O le winga na le upu ale tuspaia tusiotani e le whamai a whaia e le whaalongo tangata e o tulafono. Ona mai leo le tulafono a mose. E o mai ele whetu umarimare, o lona winga e mai ele taui. O le tulafono a mose e mai ele taui. O le tangata wa soli tulafono le tua. Pero o te tau e a whiawhina ia. Ngā nuele ngā pa i o le tua e whaamara mai e te oi. Tatanga lo loto ai whaufale le upo le tua. I le mawhai o na whai ngō whio na pa uu whatu. Maola. Ma e te tono e le upo le tua. Lame, wa tele ma omi asu o whasi se tātou sa tai. Ia ma tātou se atua ia. Ma tātou atua, tātou wholo atua, ma tātou muli atua. Ia o onga tangata. Ale mana ole tua e wha fo i tātou ia tātou lor fina ngalo le tua. Ma la ke wha whai koe wha. Ia o tau mana tuna tui tūlafona mose la o onga. Na o polo ai atua ia te i o repa ia Israel uma. O tūlafono ma wha masinonga. Mai tama lai le aviafine e lua tūlafono se fulu tūlafono le tua. Ia mana tūlafono na mai e le tua ia mose. E a mai o se fofo mole a sala. A sori e tangata tūlafono le tua. O na mai le tūlafono mose e whai ele unga man whasalanga. O na ole le ustai tūlafono le tua. Lera e sila i aviafine a lera tātou o tuspaia. Ai se vai vai tuspaia. Tulafono ia lua. O tulafono le tua, tulafono spulu. Ia ma tulafono mose. Amen. Lera
O te nao te le manao e a e umi. Alela to fai fa va me fa. Ai lo te talo ia le leilo fa lo. Amen ya le leilo fa lo. Ina ia mafai ona e ma na fa. O le tula fono le tu e tau e le tuspa ia. O le tula fono sa utoma. A le tula fono mose e tau tuspa ia o le tula fono poloma. O mafu angana lea e whamatala e tusi o kolosi. O lawa tu i whao sa tau. O solo ia. Mamai o le tula fono poloma. Ia lena sile tuspa ia. Ia ko e lua i koe suma le lua. Whamai ia whapeo no tau tau tau. Ia whapeo no tau whaia. Pei o e a whamasinoina e le tula fono o le sautonga. Tula fono se fono. O le tulafono sautonga, e mafua ni tau tulafono le sautonga. A ona e lo Yesu, ma e talia Yesu, ma le whaoletanga Yesu, e te sao loto e tausi ona oloa lofa i Yesu. Tulafono mose, ka te rima fai kumomo le nei o tau tu mau i le sautonga, ua wha sao loto mai ai, ke riso i te tātou. Ai aua nei toi ta awhi o tau, e le ama poloma. Te gole si tula fono. Le ana mai e le tula, le ana mai e le tula fono mos. Ona a soli tula fono se fuga le tua. Ole ani e ala tanata e mai taulanga. Ole taulanga la le mai le tamai ma moe por tamai oti. Ai a fai e le ina tamai ma moe be le tamai oti. E te ale so e mai la lupe. Ona a mai lea, e a mai e o se e tau langa e whaamanga lina e sana. Ta fefe an whaapea e o mai teimi nei lai whai ai nāme. O le a so maa whawhaue. Amen ea. O le a so maa whawhaue. O lono inga o le solo mai a le kale, si le la solo mai nei. E sa wata mata maa mo mai lana maa moe. Le? O le mafu anga e ala ino whea tu le fia fine. O te rana wai mo mai lai kia le a foe o le fia. O le mafu anga e mafu ino whea tu le solo mai le kale. Si le la solo mai nei. Awa o tātou o mai anga sama. Mai le aia se aso e le misi foi se mai aso. E te no inga e o mai to o lua o tamama tina i tofu mai kangata malana maa moe. Ai leo se mea fai mo fie. O ma fa na lefa mai la apostolo Paulo. Le kale se kaletia. Tu não saltoma, olha saltoma. Le manimo Cristo. Leo fa sa lo toita to. Amen. I want to toi fo e toi. O no inga ole tu lo. Ole vale ata nata. Ai toi ai mona na mamoe. O tu la fono la ale tu la fono saltoma. Ina o fa ina ya Cristo wa saloto. Alofa ya Yesu e mafuaina na tausi. A tu la fono mose o tu la fono kolonga lua. O le tu la fono ale tu na tu sia ele a ole tu. Ele o se profeta. Amen. Ele o se patriarca. Ai apa me ale tu matusi I papa maa. O le tu la fono a mose. Ia na tusi a e mose ia tusi. O le se senga la o le tu na tusi I papa maa. A mose na tusi. Ia e sotoro ta ko to tas ko suma vali. Wa uma na fetala yatu ana fetala ina mose le mamo Sinai. Le mama le na fetala ia tu a mose ana le mamo Sinai le la tusi e tu la fono ma va te joy. Ano le mamo Sinai ona avatu ai nea e ia ia te ia o papa e lua tu la fono. O papa maala na tu sia ia aole tu. Te lore, o le mena o te mawhawhau e le ano ma le mawhawhau tanata. Ma le nofo ma whamai wa lea ngā le tu la fono le tua. A le tu la fono le tua. Le mamao le nofo ali o le tua a apa me ale a aole tua e tusi la na tu la fono. Ma tu umai a mosi.
Amen ya. Oleh itu Satan, male fasa ngatawa o Satan ile tua. Ele mana Satan, mana Satan ye tak ile tua. Itu tamata ile ustai. Telo ol mena tu pecinana. Tak waktu maalang atu tu la fono ile tua. I feel my fair tamata. I oh tamata me wali am ngatu la fono. Fengen fono utatu e uma sona fengen tuai. Amen ya. Ai olma fama eita Satan hilang natusi a aule tua. Ai aona e usta itu la fono le tua na idole. Ele si fama mianga pito sili na ole tua e fai dole tua. Se nome totas fai puedo sumar ole tu la fono mose o uma foi na tusi e mose o pole ne tu la fono e tusi. Pero no fai atu. I popo mo tatou sanima. O le fai mo fia i o le tua. O le mana lama ia o mea o mai le tua mo tatou. Toi asta me titi la le kindergarten. Na te le iloa pe a fai tau le tuspa ia le tua. Amen. Ai foi le mauria. Te no me totas fai po e lusuma fa. Fa mai tuspa ia o uma foi na tusi e mose o pole ne tu la fono e le tusi. O lai malama le leia, o le tulafono mo se na tusi. Ia le tulafono, o le tulafono se fulu, papa maa tusi a le tua. O mo se na tusi. Amen ya. Taua nama le se mo le tulafono le tulafono mo se, tolu. O le tulafono le tua, na tui to tonu o le atola au. Al tu la fono mose na tu ina ine tu le atola po le Britania pisai ia po au tafa o le atola o le tu la fono la le tua na tu ito tonu le atola te fsili ele a le veflan o la me ta o le atola au sa fa tonu mai ele tua o le mea lea e a fio ai le tua fantasti ma Israel. O le atola aula e tu i tu tono al falta fai o le meta o le me silion pa ia. E taksi an tausanga na adu ele fai tau lang sili. O le potu pa ia e urufale ele fai tau langa ia so oma. A le potu le tua le ta o le potu e silion pa ia. Na le tasi e tausanga o le potu la le ia atola aula le tua. O le atola aula, o le ata lea o le langi. Ia po le potu lea e sili o na pa ia. Ia, o le mawhanga mawala ino whamtala le atola aulea. O le tāua i le tua o lana tūlafon. Tusi e le tua papa ma ai tu ui to tonu o le atola aula. E so te whaasufa i koe roskulu. Ua ia ame fo i matu papa ma o tūlafon o le atola aula. Ma fae e le no foa o le alofa tunoa e luma o le atola au. O le atola e eilo na ufi. O le ufi le ia le no foa e tau o le alofa tunoa. E whaafisanga e ke rupe lua e whamai feso o tai o la apa au. O le mele e ufi ai le atola au le. A le te whaita whamagua ai fo e papa ma o na tuu le to tonu. Ona fae ele e inunga mali folo na winga na tu ito tonu. Ona amatulole malo na ufi polo na kama. O kama na le ta o tuspa ia ole alofa tu noa ole tua. Ai atu la fono mose. Ia o to ave tusi ole ne tu la fono ma tu ai le tu ole atola au. Amen ya. Te sila le fa Britania I put it beside the ark. Lono minga ese ato tonu, ese fafo, ese autafa. Amen autafa o le atola au. La ele tuo fatasi me atanata. Ia ma me pa ia le tua. Amen ya. Le atola au yo lo totua ina ia iai e fai ma moli mau ya joy. Ole moli mau ya a ona soli tu la fono le tua.
Ona mai le mo maulia ina ia fa ilo mai fa salama e tu so tu la fono matangata na solia fa na ia ole io mai na sala ale tu la fono mo se na fa popo mai ona ole na sala amen ya sila mo mo ne to fa fa la to mo la fa ya sala wala tu soli fo tu la fono le sala ole soli tu la fono la valia ole tu la fono le tu na ia sala ola la se mea e a foi e fa tala mai na ia le asa ana le le tu la fono ale tu ai e tena ma fa vai ole ma lo le tu na tu la fono si pulu e le loa se ang sala ya ta mai amen ya beno vertu ole tu la fono fa vai ana le se tu la fono le se so dia e te visili mai la le fin ole ana tu la fono na so dia ta mai mo au te noi Amen. te lo le a e pe e se pula isi la pe na e fa na tus pa ina na maui na feta la le ya le tu ya ta mai va ole la ai ila umma tasi ale la au te mo pa ia amen ai ole maoi malita ele se mi ala o Amen. fa tai ile tu ne fete suma ole tawana so se me ti ta me ile samia ole maoi mena amen sa fai ngana na se fai ngana na fa ta sima si ta masa mo wala la mata no mai ile si aso ai fa mai le merito inete ai mana mi fa na tu le mi fa o fa to la me la fa ilo ma fa wala me la fa ai me la tantelo o so o le aso le wa na fa tu lo ta au fa wale fa na me ya la tu ale fa na fa tu na fa o le la wale lo se me fa wai ele ni ana fa o fa fa ngana ale o sa tu o le se me fa ana tu fa ngana me fa ngana fa ngana me na ale la ta mo fa yeshia me ya o na fa ai o na oi amen ya fa fo ya te so ngana me te tau che vai no mo spalo o se ai me ni o se vai o ti ka mo fo ya amen e te vai ta ua o tu la fono le tua e mai a te tatau o le tu la fono e tau mai ma fai loa mai a te tatau le ansana ia te lo le si ansana na fai ata mai o le le ava e tamanu tina amen o le tua tamanu a o la ua whana a o le ustai i le mene fa atonu mai le tua ia e atu la fono le fia tua amen awa te fai mo oisi tua isi ai na dua tua sa tani fa mai sa te ole aso te dua ai upula lo mata pei ya o ni tua te ia fo le o fia tua amen ole tu la fono le tua sa iai ai le yo o mensa lona winga ele ma fai tato ele ma fai es fai fi au ele ma fai es kalesia ai toi fa no mo la si fai fi au fai mai o fa le na tu la fono ia por tu la fono o me na fe me tu ai na ilole o fai fi au sa tani e to te fe amen ya e to te fe ai toi fa no mo fai fi au fai mai o le na tu la fono ia e fai fi au fai fi au sa tani asia ta ua ile tua na tu la fono au no futa ngata ma fa le na tu la fono ale tua na yai ai le yo mai le sala o na winga na mafua na sala yo le tangata ona tu la fono o fa vai na lo le tua katia e tofa i pesuma le iva o le nesi ale ma tu la fono na fa popo mai lea ona so tu la fono
ina se ia maliu mai whanau na folfola ia. Oi whanau le na folfola ia. Yesu. Amen ea. O le tulafona mo se na whaupopo mai. A mai ai le ako i fofo le akasama. E mai ai le mea te tau na whai tangata ina ia whaamangalo ele na akasama. Whamai na whaupopo mai se ia maliu mai whanau na folfola ia. Sa nia e angeli na au mai ia e le tautu oku. O le tulafono la mo se fatua mai ai teino Israel ina ia fo ele na sala le sala le o tele tono Israel fatai tato wona le fe o le meta to te fatai ile teino le fe ngai fo ona le tato wona ile maliu ke wisi o lawa tu i fa ile sa te ke wiso tulafono ia le sa te mai ma fai ma polonga mo tato a le tato sa loto ile le tama ia ko fa na le na fola ina mai na te ave sia anga sala ale la bla lima na mai fai lo mai na sala o le tulafono le tu na te fai lo mai na sala a tulafono mo se o le fo le sala le te pa ye le fia fine le te fa tale le fia fine ale se ide si le man o le nesi a esa tata o la sala e tu la fono au ane fa be amen ya o le visita le sala e tu la fono e le ai e pa ia mama tu la fono ia e ma fuana le ama tu la fono ina o soli tata au ane fa be moni la analisia no tu la fono o le do le sala au ana le fai mai tu la fono au ai tu na o le lo tu na o le tulafono ia na fai loa mai a te tātou ia le mea te tau na tātou esi ai amen ai a fai loa mai e le tulafono ia te tātou le mea te tau na tātou fai ai tātou te le fai ia e o ia lana tātou ia tutono le kumono a le soifuanga po le olanga e le iona whako i reina pia no fai atu e le moni whautanga le tiko e ono fai koe lua tulafono mose a fai ang sala se tasi ma soli tulafono Yehova ma pero atu le lati tua oi se mea sa atu inatu ia te e tausi na te au mai ia Yehova le taulama mo le se o se mano e poa me le lafu e sauna le e tusa ma non la fa tau o le fofore o le tulafono mose le fo e a tele tu e pa wale no pa e ramtana lea e au mai le mano e ina ia mawhai o na osi ki taulana e whamangalo ia tātou sana. E whenenga tuai leo tautala i te mose. O le tulafono le atua, e lona ono, e tu mau e whamangalo. A le tulafono le a mose, o le tulafono wa tui tui. Lau tui tui whao sa tau o keriso. Lukas uono sufitu, e mawai mo fie le langi ma le lau langi. Ai le wale sina fasu tai tusi o le tulafono. Amen. Kalau saya lupa ibu sumar fa, ina wasolo ia tusi lima na sala ita atau tulafono sa tema ya te tato. Wa abisei na fo ina ilai loto, ma fa ma wina I fa sa tau. Lono winga o tulafono sefu, e tu man. E ma vaya le lana, ia pete mana wa fo ia e fa uma tulafono o loa I loa ma loa tamai na o siawa mena ai lo me fa mai le tua ai o le tulafono mose fa mai ua ave seina ua tu ma fa ma wina I fa sa tau ke riso ole vai na no fitu tato te va ai tulafono se se ma tulafono le tua ma tulafono mose o le tulafono le tua ato atoa ma le nei al tulafono mose e le fa ato ina se tas ia pe le fa ato le sanata te loia taulanga ia le no Israelu e ave e o se fa na lo I aksan e le fa ato ina na se ata e ina ia mafai ona I lo Israel e iai le alo le tua e ia ta mai ma mo le tua ia ne mo fa I pelo su mai o le mawa a Ioane baptiso mai Ioane ino ai Ioane ia Yesu fa mai le o Ioane fa auta ile ta mai ma mo le tua
na te ale isi na sala alana. O taulanga na aia na fai toto mani. E lei fa ato o toa ina ai na o siata. E iai ni taulanga e tasi. Ai maa ngalo o mai alana. Ya. Salama e suruino fai koe fitu. E sao tu la fono yoga. E fa fuisia mai ele ananga. E fa maoni polo ina yoga. E fa poto ina ile o fai mofi. Amen. Te lo o ti ata pe a wa ai le fai mo le mau le. Fai mai e fa poto ai le o fai mofi. Te lo le mafa ona e to te le tangata e mo le afi. Fai mata. To te le tangata e solo le afi. Ma mo le afi la se fio mesu. Ona e mana lama i le fionga pa ia le tua. E wha lomo i le fionga pa ia le tua. Ai whainga tāna whiwhiri au stai le tua. Ala te tāna le fiafi nei. A e lala mai le fiafi nei. A lea oe ni tangata whai mo fie. Ta tala lo finanga. Te lia le upua le tua. E ta penai oe, sa o nei oe. Sa o nei lo aima. Sa o nei tato whanau. Mo le aso e fio me tato o li o Yesu. E pero fetu fai kwa suma iba. Awana le fa to ina se me tasi tu la fono. A le fa popo le fa mo sili ona le. Na fa to ina ona o lea. Ua tato fa la ta lata tu ai tua. Na sinata na mai. Ai le toto. Le toto ta ua. Le toto e le ma fai e tupe. E le ma fai le oa e le ma fai tama aina. Ona tauia. Le toto na le na fa malingina i mo sa tau o kalvaru. Tau wa o tangata na sa tau oi. Tau tātou o tangata na sa. Ina ia tātou mawale ona. Mumura ne ni ma fai koe lua. O le mea lawa ne o tātou no aia no fai tātou ili fa nawa le tua. Pea tātou wano lo fai le tua. Ma tausi i ana kua ina. Pea no fai ato tana ia e anu le fiafine. E mafua na e tausia polo inga ne tua. E le ina ia whaola ina i tātou. Ai tausi ina ua e lofa i le tua. E peo se whawhetai. Peo se mea e tupu i lo loto. E te whawhetai e le tua. Ona ua uma na whaola ina o e le tua. Yesu a ese mea mawhaina whaia. O te tausi iau tū la whana. O te whawhetai. Ona ua uma na e whaola ina. Roma e vana whai koe e fitu. Te roi ese ma mawha i o le ole a whai ole maulea. O te ofu a tangata e whai tau ma whaalama le maulea. Ai e ne ma whai ona talia le upo e tua. Ia, whafong koe na awa o le loto i nare tino. O le ita le le tua. A o whesiri atu nei a tātou le whiawhine. E te ita le tua. E le ai a se tātou e whai mai e ita i atua. A le lai ma ai da hoi le mea. Le ma nao sa tani e wha moe i tātou. Le ma nao sa tani e a hoi e wha maa whana i tātou ma wha pere i tātou. Tera, tāua ia e le ma whaina ngane tau le whamtalanga a le stanata. O ta maa matua na asiasi ai ma tau whai e mai e whaalongo sani. Whamele whamtalanga i a mātou whamele. O lea e le mea e a leina tau lau nāna whia. Nā whawe ve sino rotu ma a inga a matangata. Te nana tali na whaita maane tama. O le ale au ngā tātou te whiwhi le moe ma tau sira vāli le. Ai o le aso e whio mai e sususunu uma tātou. Le ai amasi se o tātou i aku le o le whapa. Ona o le tātou manatu teu le wā. Teu le wā. Awane i le anga le wā. Ia, o le wā nā le manau sa tani e whai. Teu le wā. Ina ia awaine i tātou i loa le ukumonia le tua. Awaine i tātou fili e talia. Maustai le tua. O le wā nā le manau sa tani e teu e le kāresia ma tangata.
Ya, silsila lai dah ile fai mo le ko. Wal fai upu. Tamai awa le loto la tino le tale le tu awa ele usi tai ile tu la fon mo le tu. Ele ma fai fo le. Petra mai tele ita ile tu a fai tele usi tai e tausi le tu la fon mo le tu. I'm sorry I left you name. O te fai atu ya te oi. Na te ita ile tu. Amen ya. E pe fōringa mai o nai te fia iai. Ona e lo ma fa fa le tua te lo fa ia a fa te le tau sia tu la fono le tua. Nai te ita le tua. E le o sa opu. Ale te mana ta wa te o le mele ale fa mo e ta to sa tani. Ta to te ala langa ta to te ala lo fa le tua ta to te ala langa le ni ie le ni ie. A fa ta to te le tau sia tu la fono se fono le tua. E lo le leia le tua masila fia le leia le tua. Na eita mai ai le tua. O le ai o me te mina te eita ai le tua. E a fio mai a foi la Yesu, le a se fio mesu. Na tangata e feitai ia i le tua, tangata na su la. O a tangata e feitai le tua, tangata i le tausia tu la fono le tua. Ia ko mo fai po e lusu matolu. Wa se tase fa no mo le upu ai ana ia e tu sai ia matangata. Wa ba ai fa ata i ona mata. Na fa na mai ia. Pero o tu la fono wa mai le tua. Le fa mata le tu sai ia ko fa ata. O le ala ta wa fa ata e te alo te tu fa ata. Ah. Ya, tona fo e te no le via fine o e fa ata le tu e potu le tu le te sa mai ne. Ai o te vale no te tu fa mai lo fine te ta ba lo fusi ua. Ya. Awak kalau mahu ama, opo mai ma tia tu fa mai ma tu ai ma le fa no me no fa mai ma tu ai. Pi o mai alo fusi ua lima. Ya ele sa excuse awale ole me ala tinale fa e vai te tava no ai mai e me e a foi. E fe tawi ma fa la. A fa tu. Ele hasta na to tino fusi ua. Ora fi fa no mo tanga te le kwale tu ia o longa la mona. Ina ia wa ai mai ma tu a perfect fa la. La e te lo e fo tanga. E fa mai ti a oro fusiwa. Ona e umara po o tiro al pio fusiwa e na wale fa na al pio fusiwa e fa o mena na tu ai o i lo por alta ona ma foi na saúde fia fine. Ya. O te tula tu fa ata te i sa te va te fa sa o le. Ya. Ai o tula fo no le tu o fa ata. Fa mai a popo. O tu la fono lea e te vava ai i o mata ma e no ai o fo linga au le lei mai mata no fia na e whana no ona e o le angana o le tu la fono le pola to faata e te lo tilo to faata e ni me fa le to pe ya por fisiole e fa ya ona usau le e ona fa sa le ai ele fa pe a fa mai fa ata le mera ele fe tau ia ai fa ya me ele fe tau ono no ingana le ino sia le tanata ya ele le fusi wa ele ana no to vai mai esa ule a fo ele fa ya ia ele ana tu ya le so fa ya ana tilo tu fa ata o me mo ele ana so to fa alo mo no lo to ino fa ya ai fa pe na le o ko le to e fai no mai na tu la fono le mena se se ya tato. Amen ya. E ta mai tu la fono fai la una na te noi. Ole ana me fai la ole me fai la una. Ole fai ole me te tau na awai ne to moi. Fai e fia mo ole fa va. E te tau na alu i le tu la fono. Ma tau mai tu la fono. Ina ia mafai na alu ya Yesu. O Yesu la na te whaapana mo ina tātou. Amen ya. O te awana tu la fono.
pai te lei do le ale le anga tu la fon e a laina na matua tau tangata ma tama fai fa le anga tu la fon ai moni atu la fon le tua o le matua ta ua tu la fon le tua mo tato e fai loa me ate tato mea le tatau tato fai ina isa nia tato me ola fava a ola na ya Yesu mata ya Yesu na fa ma ngalo le Yesu fa ma mai le tato Yesu o na fa mai le lupo ni to le mo fa pesco fa mai apostolo o Paulo o le na la vea i mai o lo la vea i mai ne fo na te la vea i mai vea la le mina e no fa ma ngalo e fa ma ngalo a tato Yesu le a on tato ya Yesu o tato tanata e fia o le fa mai lo le fa i luso lima a le matua mata tu la fono sa tono wa to tona le ma watu mau yai oia ele se fa no longo ele se fa ngalo le nata a le ana ngalo e manuia oia e lona la va ana e mena e manuia oia ele fa pe to si tu la fono e manuia fua e to si tu la fono pe to si fa tu la fono manuia fua tau sia o stai o le tua fa manuia le tua a tau ia me o le ona le tatou te tau sinio le Roma tonu foi koe tau suma tasi o le nei fa le ama e le tatou le tu la fono e fa tu aua nei fa pea a ia tatou fa tu a nene le ai e le fa pea e mau ke visiona fa mai dia o le tua matu la fono fa mai tus pa ia aua nei fa pea a ia fa tu mau na tu la fono e pero va fai ko spolu al fe ngai ngane ne te fai am le ai no Israel pe ama mai atu ia aso o lo feta lai mai ele ali mai o te tu ina tu la fono yo la to ma fa ma o tu sia yo la to loto e fai fo ya mo la to tua e fai fo i la to mo le fe ngai tu ina ma tu le tua papa ma e se fulu ma tu atu le tu ya Israel tini ai fa mai tu so e peru fa mai e fai ele a tua le fe ngai o le fe ngai le fa mai na te tu ina mai pe na te tu sia ana tu la fono yo tato ma fa ma tu sia yo tato loto fa mai e fai o ia mo tato o tato e tua e fai fo i tato ma no le tua o ia i loa le no le tua o tu la fono e te fiura te fia no le tua e te mana ta o no le tua ai le fai wo o mana wo sfia nga mai ta le tua te fia tau sia na pola ina se ia tu sia le tua ana tu la fono o tato loto mo tato ma fa e le ma faina i lo le tua tato mo mo ni te fitu fai ko suma iva e le ngala per tome e le ngafo e le per tome wana al tausi polo ina le tua o le per tome o fai longa na batu le tua mo lona no Israel o le per tome ina le ta wa ye Israel tino tangata esi o tangata ele per tome ina ai fa mai tu spoia le no o tato e a fi e mena tato tangata ele per tome ina tangata ele o mai ele tua tu la fono le ia pole o singa fe ngai ngalea tato tangata ni esi ai na wa tasi tato e ala ya ke riso fa mai na tu spoia ele a ngala pole brani tu ai na pole ele ni utaya tangata esi a mai ele a ma tawan bawan mele fi sila ile tua na ole tausi i polo inga le tua o morane e lo fa ko fa se fa pe o no ia ai le tausi e ia polo inga ole pe velo la bala ele o tuton na te ia le kumon ele e ton me ta le kumon ia su fa fa ko e ono o Yesu le kumon ole Ioannes fitu fa ko su man fitu tu spa ia le kumon e a male salama se la suiva se la fa dua ole tu la fono ale tua ia le kumon ia
Ole o taua na le te taua ina e whaafonga ma e malama i le pita kolpone. Le anga o Yesu, ole ukumoni, o Yesu le na mani. Amen, i talitonu na tangata, Yesu a whaalaina tātou. Lua, o le tuspa ia le ukumoni, talitonu foi tangata. O le tuspa ia tusi ale atua o le ukumoni. Ai, o le tula fono le ukumoni lona tonu le telo. Ua tēne na whawhesi le tangata. Amen ea. E tau lotu la fono ia. A matano se e pei a ele whetau i le mea na. Ai. O le si mafuanga tele na mafuaina ita satani i le tula fono. Ona e iloa satani. O le ukumoni lon tolu le tono tuspaia. Na o le tolu wa ukumoni tono tuspaia. Yesu tuspaia tula fono. Le manao la satani a tolu le ale atua. Tamu whailo leo satani tale. Amen ya. Wala bala Yesu mantuspa ia whaale a ngatu la fono. Ai ta ua ile tua tu la fono. Salamo e fasu fai koe valu lo tuai te fie whailo lo fina ngana. O lo tonu lava ia tia lo tu la fono. Ma te fitu fai koe lusu mantasi ele sa watu le maa lo le lami na to uma o e fai mai tia. Leari ie, na o le na te whaia le fina ngalo lo ta maa o le o le ale fina ngalo lo ta maa le o le ustai i le mea whai mai ile tua. O le tausi i tu la fono o le tua. Amen ya. Telo. E lua e kalesia e te nine. O le kalesia e whau ilunga o manato tangata. Ma le kalesia e whau ilunga o le tuspa ia o le umon na tua. A le wa whafonga le upua le atua le whiawhine. O na mai le atua le whiwhiringa ia te tātou te whiwhine. O lau whiwhiringa i te whiwhine le pōne pe e te ustai i le upua tangata. Whamai tangata ua le au ngā tu la fono le tua. Ai whamai tuspa ia e tu mau le tuspa ia le tua. O le upuna tuspa ia e le mawhai e se tasi. O na whalea maina tuspa ia le tua. Awa le tuspa ia le tua. O le whi awa lofa le tua. Lea e o mai e mo tātou. Le whi awa le Yesu mo tātou ni fia. O le whina ngalo la Yesu i lana tuspa ia. Ia tātou malama e tusa o le tu la fono le tua. Awa le whaseina tātou. I pepelo a satana. Lea i pelo ngia i whanau ale. Wa mai le kumoni. Yesu le kumoni. Tuspa ia le kumoni. O le tu la fono le tua le kumoni. E taitai e o tātou aina. Taitai e o tātou e kalesia. Ina e tātou iai le whanau moe leo le whanau. O le whenga ina tuai. O le a le whenga ama ese le whenga ina tuai. O le ato toa le upua le tua. Ia te tātou. Ai, e le mawhai o na whale a maina e se tasi le whenga ina tuai. O le ai moni maule tuspa ia nia fiafi. E mawai ai lami male neina lami. Ai le mawai se iota o se fasmata tusi. O le tula fono se ia tau nuku mea oma. Tula fono le nani. E whamasino nai tātou. Le asa whio mai no tātou ni o Yesu. Whai mai ale, whaamu ia, tuspa ia. Alinga no tātou e nusu mani lua. Tusi muli a tuspa ia. Ona oma nore tuspa ia. Whamai whaamu ia le tua. Amu ia i lātou e whaia no kolo inga. Ina ia tanga ia la tau le la aule. Ma ia la tau matu i ona ai o ni whaitutoa. Re mawhanga na ita i satani. E ita satani. Ona e le manao tātou te iai lani. La auna fo i leo satani. Whao ngā fo e satani. Whai whi au ma le au whi ngā lua. La auna wa le toi au ngā le tu la fo. Whao tai le whiawhi nei wa mai e le tua.
le malama ya te tato e mawhai na tato lo fasi se asa tani o lo fasi na tato tu la fono fa vai ma lo le tu tu la fono e fa masino nai e tato e aso e fio me tato li io isi ma fia le tua mo e ne fia ina ia mawhai na tato lo sauni mata pena tato wala tare aso e fio me tato li io Yesu Cristo tato wo sabe Yesu Yesu na fetra yo tomo e paputia masina e na vena
tātou e mai whaatasi si tātou amene. Ia Yesu ni fiafi. Te loa te rei nofo i lalo. E mo mori atu la whaafte te lea i lo sumai ma tātou naftani. Mahe ola te tātou. Ia whamanuia le atua i tātou maftani o fiafi. Te roi, e lato e tua tuangia i awa. Tātia uma. Ai sumai ni fiafi tātou te mafuta. O te lofo, e eini so tātou o mai mo maftiana mani aveno. Ia te talo whailana, ia sosoani, ia matali ai lo maftiana. Ina ia si tia tātou, e ia petala Yesu, o ia tātou te o iai. Ina ia mawhai o na sosoani, ia mutamu whai mai, ia ne whakuma tātou, ta upo o tātou whenga iai. O te wala o lia whakitoa tātou le whiawhira sonfua. E aia tātou sauninga e whaitaia. Ia, ai omana e sila lea lea la whanga i lunga i le actress. Ia i sauninga tā ua. Ora, sila, e ai mafutanga e luang tāna luenga i nei lepo. Ia, e whai mafutanga taia. Ia la i sauninga o sapati. Wala o lia whakitoa oi. Sumai tātou mafuta. Ai whanonga i pole tua i lona sapati. O le tātou ta oku e pole asofua. I le taimi masani, taimi foi whapene. O le whailonga le atua mai e tena. E o tulama i leona e whaunau. Ia whailonga la le tutele whaunau mene nefia fi ai sumai le asofua. Ia na e whafonga le. Po le a whailonga le a le tua. Mai a e tena. E o ai leona e whaunau. Bala ulia whakitoa, toi bala ulia whakitoa, ia tewa waia. O te toi bala ulia whakitoa, tātou omana, tātou te mafuta ia whiawhio le mulaso fua. Ia e o tātou ta uku lea, ta uku mata mofi. E ale le fio mapa ia le tua whamia tele ale tua ni e whiawhio, la tunu samo, i le suatu mantalatu au, o no suafa Yesu. Amen. Amen.